Good morning, Omancho Murire Agatembe TV and a happy new month. Nigo bonondo tinga ayata chire tariki eyamo kigima umutinyo kane umwaka no yo 2025 ndo tinga matukoni gagendret kominyoka timanyanga nkaye amatuko sichingaki na boigo biro biko era gochi tariki eyamo kigima ekere ereri tuko ya Jumanne yo mutinyo yega okane gose Jumanne ntangani kigima yo mutinyo yega to yari gani asinchira ere eyo bwamo na ndechira ere eyo mongso kigimana kirabono na kwarigeneria semero veri yeri tukeriga mero veri yegeta sene kyagetembe television korwa aiga ase studio mambia bono ninche nigo nkuru kwa Matilda Obaiwa nekirao nkobwaterana nere Wilfred Matundra ase kwa nikinga kwanyare konyora aliagendrete na boigo aya kendrete wateka ase ensengima na mono tukurigere korwa ase liroba aria gusigo mancho murigeria nigoto kendrete kumurikira county iri ya Kisii ni county ya Nyamira na boigo ni county chonsi chichonjo kanaine na mange agendrete nekero ndochenga ewiki yega kirokine amangana igati yari agendete kubeka chi headline gusagendete gutanga na kegima ngamo netaro yayo mo skeo ila muruto gochase orgonkorori ro Mount Kenya ndochenga litukurigora nanya litugoika ase chinsemo chiri gose ase county eri ya Kirinyaga ekirobono nyarite goika se nyumba egose ikuru enge ase county ya Kirinyaga gose Sagana State Lodge nekirobono aliganete gochaka etaro ya ebene litukuria rero ria Jumanne gose tariki yiga eyemo ase orugongo ro Mount Kenya na boigo nekirotoro chenga sasa intindi negendrete kubwatikana nengane yo karibu sana mwancho murigereria erindo nyare kwemanya ayo ona yanda mange ritukeriga rero mu director ne nigako nginyoria nga rero nigere ritukoria Fools Day igo mwancho murigereria ekiro kubuka bono mambi na konyori nga igere Fools Day na inde orende sana na branyore abantu bakogosire ritukubuneriga kose gwatebi kwa mangana gete atari kogokia tigwachi komanyanga Fools Day igo information inde osio konyora turayebeka enkoro ase eritukeriga kurene nekero togendete gusabirani chinka chiri chasiri abamwabo amatukubuna yega kose bari bategete gutambuka gocha umutinyo iga bigo mancho murigereria tokurigere nande ndochenga mbare chinkanchire chibwate bono amako buna bono tukurigiria se family yamo ime ya Naivasha county ya Nakuru ekironga litukuria Jumapili marogoba antubwate amate y'abantu batano na babiri banyari tugusiri bugino bwabo ase pare nene ya Naivasha Longonot igo mancho murigereria chinkabune cyo chiganeti amasabo chingakibune chiga cyo bukendo tukubabika ase umonguru mambi yabona embrero na masisine na inde negendete gutwa kigima ase orugongo orwagusi na bugusangana nchi ase chinsemo chiri cha Facebook funda Getembe TV chinsemo cha YouTube Getembe TV and FM enamba yeto yesimi nereyera bo 07 26 44 73 67 manyiretariao ase umbati tukuru mambia bono na hoigo ekirengerere kyao ungereki o mancho murigerea elineri tukofani to chaka anomo chengo kigima ekiagera na mange agendrete gose na mange ali tokuiraneria omunguru mpia mono twarorire mbura twarorire omotienyo omoya kigima no nyampari abaislamu bakorire Eid ekira abantu bakorete emiga au litukuregora abantu banyari tuguchingira korende ayo negati yari agendrete oho mancho murigirira nekira ongochaka nekiunga chinsa 12 chabono mambi mancho murigirira nigongo chaka no robotiro goichana kwa ase bunge ya Kitutu Church South ward ya Kitutu Central eme county ya Kisii ekera bono omusacha oyo mo onyari tugusiria obugima bwae litukoregoro ase epara mbarabare chinsemo cha mwamugesa mwakowega nigo omusacha oyo nigachete kurigia ubugwena senyagitari ya mwamugesa dispensary litukoregoro korende nekiranyora tenga ebisieri binyagitari eyo nigo byasiekire kubwatekana nga igoro nigo ryarenge elituko ria ogochengera Eid al-Fitr go mancho morigereria umwakoyega niganyari tugusiria obugima bwae ekero anyoritenga matumaini tayo gosekero kende takonyara konyora ubugwene kuro ase enyagitari yo oroboti orubuna rwariganetigwe no musakito dipo nasanya ekenekenero kia mayanda kurwasa abamenyi bekenyero kia mwamugesa igotoka emeya ward ya Kitutu Central
ayamaega yomusacho yomubwe miaka yegatwa asirieta makindi gukwira mbarabare nepara angene dispensary ya Mwamugesa ya Mwamugesa samarieta yonkuru kudina kwamboka umwana uyu igosirire gakuru kumakindi na kwete akamutiro kogonka so bombuchura ali nyakiugiro ono amenyire ga igabune ntakana munangina kwete tachieti kogenda sobo ono gamenyete kirandi nyakebere ya etiro murubyo ya nasira uichagwe turansa asa tukire yarorekana nga igwete bube munyagitari oyo mekenyoroma uicho murigereria kara murigereria rore kesi ekyo kere karibu ya wa kesi me KTRH ambulance yache kara ambulance ikaga banyoranga nabisira urali gukwana n'abamenyi bensemeywe ni gobagotebanganya gusira nigamenyete ase chinyomba cyo gukondisia amo n'abana baye nonyamaega yogotigara buno muboraka ono mwana uyu naboko nyamenyete nobokongu agwaka n'inyumba uragiria abana ono gose no bulimuri obumaremare ryo yabo bwatete tabwati muntu kumutira mwana bikoboka byagende school ono gachiko cyane nyagitariga lero ni holiday yarenge onyo nyagitari yetu ya Mwamugesa gesiekire ina abana kuire school yabe problem ekinyoro ekemo ki step gekairo mwanya ariko yome school na igetagatiga school akati asenye environment umwana uyamenyete naise teringiye obosemia gucha sabasae nigo baboriwe ko maiso anene asobotumeki webinyugo byogotindia especially aba murabare kenyoleke gabatanyometi tigabanyome naba murabare kenyoleke iga ntuntori gokana munyu amarwa lakini amarua nyanyuno mochoko komentana ywe asomotimoko weli tukeriga lya Aid Ul Vital ngoboni bisiri byenyagitari ya Mwamugesa dispensary byasiakire chinga kibono baburi ya serikali ya county ya Kisii inse yo mugabana Paul Simbarati kurigirenga neje iga asobwa ngo liyo bakonyora obokonyi gotogo sabe serikali iga etoro seri nyagitari yetu ya Mwamugesa ga etoretera mario ga isaini onya ndi barete tamario ga isaini ga nyagitari tangarere holiday njakore gasi ngaja konyo bugimo bw'umwana uyu tukure ono gotogo sabe ga bana yeito njacyarinde igatotebi ngango toroteriere pareye etoretere ne ifa nyagitari yeye bono ma umwana usiriyo bugima uyiru mochari ono tibanye tinga ngaitogo cyakira nande ngaitogo kore toroseri nyagitari eriakera abantu itu barwarire bacha barwarirwa bagoja kurara para bacha gukwerega itakya nyagitari ense munajwe abayibuli bono nigo baburiwe wechandera amate yabo anena sogo segeta chisemigo cha sabana babo ngosaba abaminto tigatwecho kurwa story naboko menyerandi lakini daraja mbiri nturange ne chiro gaiga ogenda daraja mbiri esiro obuguri emesige ebere 3 oros 200 na abana banyore ndagira naibwe bangi kurumwao uripotiri taseni kia ukia getembe kurega sekinyoro kia Mwamugesa gutuka imeye wodi ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu Chache South ilitariana inkoro kwa Dipon Asanya morigereria gutigana ana nenganeyo na asense mori eri ya siasa ya nene mona se county ya Nyamira nigo bono yo kabere mona chio ebina omonene omoske Omo Chief Justice Omokoro Omoske David Maraga ritkorego anyarete gukora umusangirekano na egati yabarai na boigo abananchi korwa ase county yo ya Nyamira nekirabona nainde agenderete kunyakoraria eganga ya heyo guchokorige kiroko kyoborai wense ase umwaka wobuchori obonene bore bosi umwaka o 2027 na boigo kagukwana korwa ase umoyigo yo nyarete gukorekana abose county yo ya Nyamira niganyarete korabuna ekiroke kinde ekiraraire oburai nachikone kya mangana buna bono omuroberio oyosha abubo weni wato botutukano onyare goikirana na boigo nachikone kya buna university eri ya Nyamira yanyare kwagacho kuika okoera kurende na barai bari banyarete goikirana so musangirekano ayo na barumbanyarete gusanga ebirengere byabo nekiro bari teira yogocha kumubwatesi omuske David Maraga ase ekirogekyo harache kubore musaketo fatiga December Noroboti rwa senchirai kubwatia
Omunachi ebina omonene omukuru aiga Kenya omoske David Maraga nigorero aumirana na bana inchi kurwa sub county Jones isano echo chireimiye county ya Nyamira eryo usanga amo na barabwo igoro yekerenga kyaje gocha kuburia ekirugo kyoburai obonene bwense asobochori obonene borebosyo engana omoske oyo Maraga abeka tene nibuna tari gocha kwirana maega nonye ingake Igaracha gaiga kubaburinga koma moroko goko ikoyenda bisika uteria abantu ng'abantu bamintu na otro komo rara yuga siwe asikono iga biomono como tore oroge durun como tore zirwira na kuruga goto kogenda kinse mochindi morore watu muninga nikire ndio na wao rasta kwenda mche rinde abagenda bamwanja ndogolega ase omosangirikano oyoiga nigo oikiranwa nomobunge omokoro bwebunge ya Ndigwa omoske Agostini Neto oyo ogambete buna omobunge ase bibindi bibere nigo nere airachinga kecho na goteba emeremo emia omoske Maraga akorete ekero arenge omonachebina omonene nekeorokererio buna aise kwegwaribaga nerabweka urakore omochando bwobokurumi obotutukanu ase wizara yobochenu kubwatekana n'umuroberio bobo bwenya osha na omweri oye uchumi yenze koba enkia. Kenya iko shida ya abductions, ndio? Extrajudicial killings zimeendelea. Ufisadi imepita kama nchini Kenya. Ukweli rongo. Shida ya healthcare, ndio? Shisha. Watu ambao wanagonjeka hawana nafasi ya kutibiwa. Pesa ya shule, university funding hatujui kama inaendelea juu ama wangapi saizi hawezi kuafford school fees. Ambao mko hapo hivi. Ufisadi imepita kama nchini Kenya. Ukweli rongo. Who can sort out that if not from Maraga? Who? No, let's be honest. What are you talking about? Mtaka tuingie sasa ya wakisi. Is that why you're blaming us? Mtaka tuingie sasa ya wakisi? No, bwana. No. Ense moyende nigo munyamira asabirwe aitange kurwaze okubageka ase kirogo kyoburai bwense nabagenderere kumusega oyo tiekire kuraria iganga yaye yokuria ekiroge kyoburai bwense ekatibere ngoika mwaligere 360 degrees mwaligere south mwaligere north mwaligere west mwaligere central mwaligere up mwaligere down make a fundamental decision in the transformation agenda of any society and nation. 2027. This is the month that will be the center of gravity. Chingaki echecho nigo baragire ebyara aba MCA abo babeire bakoraria oyo kabeiro mowaziri woborendi waime omoske Dr. Fred Matiang'i ase kerogo kyoborai bwense nagoteba nigo barabo boka basinyirwe kuigwana asobotutukanu obwo bogendrete kwenekiwa gati yaba MCA banyamira abantu batake kurente tekega aba MCA bakoimuka kwanza Nyamira yaba ingi yaba simi wana wena nande basaleti naina wana onya bakwate kabilejiga akwira ndi yuko yubito gibijasi gakia ina mayaba bakamwanjira bana Hingo ripotere gatembe korwa igase omochie okebirigo oyogotoka ime ye bunge ya West Mugirange County ya Nyamira Njefatigat Gisemba Wancho murigire nekiro tutigirite ase amangana siasa no yokabeire bono omokonyi bomurai wense omukoro muske Stephen Kalonzo Musyoka naboigo nabarai bande korwa ase ensemo eri ya Azimio gose korwa ase ensemo eri ya opposition nigo bono banyarire ko yamocha serikali ya Kenya Kwanza igoro oyengana yokoira abanyanyimbo gocha ase enseri ya Haiti eri gocha kwenekia omorembeka gukwana nigo
gusika gusangana bara yabo niganyarite kwera una egetambukiro gia serikali gutuma abanyanyimbo abo gocha ense ya iti ni gobono kitari kubwatia erichiko nganande kero kinde ninchira eyemo yokunereria abanyanyimbo ekero serikali erigetie kweroseria erieta. Sio jambo la kibusara kwamba vijana wetu wanauawa Haiti na hata miili yao isipatikane. Kwa hivyo tunasema kwa kauli moja, we want our boys back. We cannot 10,000 kilometers miles away kusaidia nchi ambayo hata president wa Marekani juzi ametoa usaidizi ambao Mheshimiwa Ruto alikuwa amekubaliana na mwenzake wakati ule akiwa rais wa Marekani. Swala hili bila usaidizi wa UN Security Council alifai. Kwa hivyo nasema this has to happen. The next thing ni kusema kwamba we have come of age as a democracy. Hatutaki Ruto anaamrisha vijana wanajeshi wetu kutoa matamshi ambao hailingani na katiba yetu. Kwa hivyo hiyo ni onyo tu simple, hatutakubali mambo kama haya. Kwa hivyo kesho sisi tutatoa taarifa kama wana opposition Nairobi kesho. Ben akituacha, tuna huzuni ya kwamba kuna familia ambazo pia zimepoteza watoto. Mbali na hapa, kuna pahala panaitwa Haiti. Kule Haiti kuna vijana walipelekwa na Mheshimiwa Ruto, ilikuwa mwaka jana. Juzi kuna mmoja tumemzika kule Kajiado, na hivi leo tunavyozika Ben hapa, kuna kijana mmoja kutoka Mlima Kenya ameuawa na magaidi kule Haiti. Mwili wake umechukuliwa na wale magaidi. Wazazi wanalia, wanaomba wapewe tu mwili waweze kuzika mtoto wao, kijana mdogo sana. Na sisi leo tunataka tuambie Bwana Ruto, hatutaki tuone Haiti, maiti nyingine kutoka Haiti. Tunataka vijana wetu waliopelekwa Haiti warudi nyumbani. This ill-conceived mission, ill-intended, ill-deployed, tunataka ikomeshwe na iwe cancelled, our officers warudi hapa nyumbani. Mwisho pia kuna wanajeshi wetu ambao Mheshimiwa Ruto deployed against the citizens. Vijana Gen Z, na hapa Kisii pia kuna Gen Z hapa. Kuna vijana waliwawa na Ruto akatoa wanajeshi kwa barracks akawadeploy. That gazette notice we are demanding that it must be revoked na wanajeshi wetu wabaki kwenye barracks. Hatutaki tuone hali tena majenerali wanaanza kusomea wananchi. We don't want the military to intimidate the citizens of the republic. Juzi niliona general wa jeshi akitishia ama akiingia kwa mambo ya siasa. Mimi kama mbunge wa Yatta nasema generals wabaki kwa barracks. Since 1963 hatujawahi sikia wanajeshi wakiingilia mambo ya siasa. Kwa hivyo tunawaambia kaeni barracks na muache mambo ya siasa. Nikiangalia naona huku maisha ni ngumu kama vile Kitui ni ngumu. Huku maisha ni ngumu. Maisha ni ngumu. Na si hapa, kila mahali nasikia watu wakisema maisha iko nini? Iko ngumu. Kwa hivyo tuombe Mungu atupange vizuri na 27 His Excellency Kalonzo Musyoka achukue uongozi kama rais. Cha kushangaza ni kwamba wengi wetu ambao ni viongozi kosa. Kwa sababu tumedanganya wananchi kwamba sisi kama viongozi tutatoa hapa chini tuwapeleke kule juu. Sio ni uongo? Tumadanganya kwamba ukiwa uko na bodaboda utakuwa na hasa na pickup. Sio ni uongo? Tumadanganya mambo mengi sana. Kwa hivyo niomba kwamba mchungaji unapozidi kuomba utuombee. Lakini wale waongo si wao wamekaa hapa. Sio wako pande nyingine, sio? Ncho murigirire hagotikana nayo na inenekera tukurigire siasa entindi anene muno kurase orugongo rwa Gusii ni gobono hekati ya bajumbe kurwa isiko ya Gusii gose siasa erie ebwatiraneti aba Gusii bona bono omoske Dr. Fred Matiang'i nere bono gose umuraina inde onyare gwesokia bono chinga kiechiga
Omoske David Maraga nigo bono igati ya bajumbe korwa isiko ya Gusii banyari kwesokia nabo igo koraria buna mbachiko koene kia banyari kumusegeta oyore hose oyo kabere umuraibo bonende boime umusike Dr. Fred Matiang'i bagukona korwa ase chi county au hose korwa se chinsemo buna bono chinsemo chire cha eyata emi county ya Vihiga nigo banyarite kwera buna Dr. Fred Matiang'i nigo anyarite gukora emirime mia ekiro arenge ase ewizara buneriyo borendi boime ewizara yichiseme nabo igo nechinde chinyinge eria chiri anyarite gukorera emirimo nekiro bono batebirenga nere obeire preferred gose candidate gose nere banyare gochoranga nere orache gokonya abakenya ase amatukari bosio. Munasema muko na mtoto wenyu Matiang'i. Sijui ni Matiang'i, naona Maraga pia anataka. Sasa ni nini mnataka nyinyi? Bas, sasa Wakisii mjipange. Najua Kenya ni kubwa, si ndio? Ambia Matiang'i atembee. Afanye nini? Atembee. Si mimi nimetoka Luyaland. Si niko hapa leo. Next Sunday tuko na huyu tuko Ukambani. Pahali inaitwa Kilome. Sasa yeye pia afanye nini? Atembee. Kenya ni kubwa sana. Matiang'i ni rafiki yangu. Sina shida na yeye. Lakini atembee. Sisi tunataka wale watu wanataka kuleta change waungane hapo juu. Si ndio? Tuungane. Hatukishaungana ile mambo tutasema ndio vile itakuwa. Sasa mkiweka hivi Kibagendi, jua pia Waluya wako. Sisi ni wengi. Kabisa. Sasa kuja ongea na sisi mtukatie mzuri. Ndio sasa tuanze kusema hii mambo unasema yote Wamboga akitamuka tu siku moja Matiang'i anapanda. Sasa mtutafute. Sasa Matiang'i na Kalonzo ni watu ambao wako sawa sawa. Hawana dosari hata kidogo. Wamehudumia hii nchi kwa kujitolea. Si tunaomba washikane? Ngapi wanasema watu washikane? Na nyinyi mchukue kura. Kwa sababu bila kura hatuwezi badilisha hii nchi. Tumesikia kila kitu imeharibika. Chief Nairobi inaitwa shisha, haifanyi kazi. Siko hivyo? Na ndio tuweze kurudishiwa ile NHIF, tunahitaji kiongozi ambaye ajipende. Kiongozi ambao anajali kila mtu. Tukija mambo ya elimu ya ngazi ya juu, umeona imeharibika. Tunaitwa sijui band, sijui nini, kwetu tunasema ile band tunajua ni ya muziki. Si ndio? Tumesema kila wakati elimu irudishwe mahali ilipo. Na tunahitaji viongozi ambao wanaelewa mambo kama haya. Ndio Kenya iweze kufanya nini? Kubadilika. Si ndio? Muongea mambo ya Matiang'i. Hiyo ni haki yenu, ni vizuri, sio? Wajua pia lazima mujipange hapa chini, sio? Lakini pia mkiongea vile ni vizuri pia mumutoe. Maana yake sijui mmemficha wapi? Aboko. Umeficha huyu mtu wapi bwana? Wajua ndio hiyo mambo hiyo form ishike, lazima akuje Vihiga pia tumwangalie yako, sio? Pia atole sisi ya macho ama namna gani? Aende Kakamega pia atole sisi ya ndio tuanze kuongea mambo. Si namna hiyo. Lakini najua Kibagendi anamsupport vile. Nayo mwancho murigire buna enchere yemo yoko gendereria igikoro kyo Gusii nigo bono iritukore igoro erombe ya Mwanyagitinge Heritage nigo yanyarite gukora Gusii yanyarite gutwara umuyiga oyomo buna enchera eyemo oyo konyorania igikoro nabo igo guchengira Mwanyagitinge nabo igo nigo yanyarite gukora umuyiga oyo buna enchera yemo yokorokia obwanjani gochase abantu bande na aigati ya mangana ali banyarite gukwanira ngamo no gusika egekoro na kugikiria ebikoro byabire bikonekirwa obwangoiga ase orugongo rwa Gusii anene mono amangana ali akubwaterania ugotindeka abasiri amagimabo nabo igo oboiti nabo igo egati iye binde binge byabire bigokorwa bitari kogokia anene mono bitari kubwatia ugochika kwa Gusii gose ugochika gwekekoro kyo Gusii mwancho murigere roboti oro na omusekito Paul Kapo kara bunaro kubwatia unenjire ya moyo kubeka tingikero chia egesaku kyo Gusii go cha seamate nigo herombe yega ya Mwanyagitinge Heritage Council
itukiriga rya rero yanyarako bagekura umusangirekano uyurenge bugusanga nawe gokoroka ubwanjeni ase amate muyigokorekana ase tinsebe chiga chebitunwa byamanga igo twachaso kuja kuyeka ekigusigie ito asitwasirerete ekiare manga nere getunwa kiomorembe n'obwanjani na intunto bwate mulima gosento bwati mulima omulimo oyo ito noro twacha kurumambia twakanatire twasororire omorembo oli nyakomo gendi atotigerete obororo atotebe tinto kokwanani nokoboko guchabusio tokwanani n'amagega noro twasorora naende nyamwara akanyongo gite twabugori kurwaria igo twabugori kurwari ngoromwaga ekiagera chisokoro ne chisokororia igo chiatobekire tiki ukwane bikirekyo nigo bagendere kuba bakuburegesa gukyo magusiko gendera kubeka chinyekere chigago cyase abana bagukina elio ekegusinge turutumbwa. So what we are seeing right now is not our culture, and we are here to say no to gender-based violence, to say no to modernity that is kind of polluting our culture. Nigo bagendere ko bagugikiriye bikoro byagendere ko bigokorekana sorogongo rwa gusiasa matukabwa ngoiga ebyo korengana mona barabu batebiro nyinjike gusike bekire buya kona ngombiyo akaba rero abantu babere inyama bago kenyubu nenyama abantu bakobetereri gukora ibintu bitari ngokare bamanya kubiro kege koro nyumba ntubwata ini morembe toyo nyumba nigo bwigo gusaba kwa rurwe koroisi wakwe msia mwase ajaiga Ninjire yemo yokubeka nabo kurendeke gusekeo cyase ebyale bigocha eliongesira ogusibu nabono ekero twarenge ngumbu abantu abatanga you are from Kenya I want to go to Kenya ngai kogenda koro Kenya ngaudi ntobwate ngoro ya mwaga iga na igwete kare ntoko yarorsi na ntutore ebe museum esa amini esa abantu bakogenda elia kabere ntobwate tabaka unless tushikane kama Kisii counts and Nyamira counts for us to have a museum here to conserve our culture. Tukifanya bure tu venye tumesimama hivi leo tutaongea na tutaenda na tutasahau, lakini tukishikana kama wazee wa mama tuweke museum hapa, we document, our schools will come and visit and we will learn our culture. Hatutakuwa na mchanganyiko kama hii yenye tuliona ya huyu mama kupiwa na kufanya nini ati kusema ni culture. No. Egin ko reporter getaseni kya wajete kya gatembe kurugigeiga sinseme chiga cha manga ime yabunga yega yabo tutwe count ne ya Nyamira inchego nguru kwa Polycarp okara Mwanju murigereria eyo mwanya getinge heritage nekero bagenderete gusingirira una egikoro kyo mugusi gebwanete gusikwa nekero banyarete gukora omoyigo yo ase tinsemo chiria cha amanga gotigana anayo nekero bono togendete kurigereria egati yabarai abakoro korwase rogongo rwagusi bali banyarete koreta esegeto enene kusibanyarete kwenekia bakorire au koereria okuya guchase abagusi ase chinga kichiri banyarete gutwara amabaga yokora egati yabo no yore omo nyagusira omorisia senior chief James Esang'anyi oyo ouko oyorenge ase usonyarete kora location ya mwamonari ase miaka 19 nabo igo onyarete kuba umurai ase amangana ande amange ayonya oyo nainde onyarete koina na oboereni gochase abantu abo bagotoka gose ase abamenyi bechinsemecho cha sensi gotoka imeye bunge ya Kitutu chache North County ya Kisii nekero bono museketo Daniel Ontiri ase oroboti rwabene anyarete komoboya eguto na koreta gose kwarigania oroboti roiga kubwatekana nari anyarete kwenekia onyare gokonya anene mono chinga kichiri abwate chinguru gose aringe ase ekirgo kyoborai Eikiga soroboti rwabene nomugano buyo kabero musine chief we location ya Mwamonari yigotoka Nyakiri ase bunge ya Kitutu chache North ase county ya Kisii nyagosira James Sang'anyi uko yokolete miremo buno mugambi ase myake mekoro na ora inyure asa mange nyagosira Sang'anyi nigaiboletwe umwaka bweli wemo chimikyanda na 44 akole miremo buno morokia kuri umwaka bweli wemo chimikyanda na 52 wiko mwaka bweli wemo chimikyanda na 50 noyomo chingakie chagete miremo buno mu assistant chief
asa yakoreta ase miaka 19 goiko mwaka wechiro bubere achingaki achitenka gutimuka nengaki yokonye ukinigwe ekirogo goiko senior chief agachakira chiskuru ya bonjari kara agachanya tieko kara runya tieko agachaka genda Nyasore kurunya Sore agatumwa bo mulito ni Nyamira district no asometie asama tukamange kara kura kurororo akabum karangiruro akawesa chief kurororo chingaki choborae bwaye buno mo chief nigo akorete amonchururi au ayora inyurwe egati abo kurwania obosalia sensemeyo na gosegeta masomo asaborokigwa bemyaka meke igarenge omugambi gw'engencho seita igasakuru kumwamunari go twabwate ebibage ebinge na ende ebibe mono obo ibigo bwaichire lakini goetera chinguru chiaye una tigeto bwari mwagachako bogambi garusetie ronge akabege Kenyansa tikaminyoka nebibago mpaka agasirie oboke bago pi agakore gasiba mwanje toburo musabu chibu agacha kini gwakabo mo chifu agakini gukurwo bo chifu agacha obo senior chief no ari tayirete nekerari tayete agasoe kanisa lakini agasoa omogima asense mwende nigo boigo hairete libagarine asobereni obuya bwa mangana gochia sabadi abadisi abapisi bechinga kecho abaraiya bakoro kurwasoro gongo rogusi wikano nyino yokabero murai wense umokoro nyagosira Daniel Moi inchena maete maelda brother ekiare galenge okara guidance and counseling asa konyore na magosa gudiri naye tabwate watane kangoyo ne noyongo tata bamwete chinguru naenda akabe meda yenka wetania yonsi igara monogeri omwasanganyi family naenda bwanje tagokorere kene nyagosira senior chief James Sanganyi uko nigo hasire obwemo bwae kali ne myaka 50 mo noyomo kwa gosa bange haseboigo abarai au bagendrete gotuma magomba bogochia sinka yaye na komunyura ko bomurai wanchita magendero no mulembe wiki ikiego chali tukone chingaki bune chalero kero nainde ndacho kwariganira roboti rwa bene Gurboterege taseni kiaga tembe kurega se county ya Kisii litera nengoro kwa Daniel Untiri chomorigerere ayo negati ayanda mange ayo ariora nyara konyora witra se emitanda oyeto ya kijamii ayo negati yali akendrete ase ense ya Kenya nekirongo konyorenga umurai wense tariki yega yemo oseri tukeri gari rero ria Jumanne na chage ngochakare etaro ya bene ase orgongo orori rwa Mount Kenya igo ntoche ko bato kwariganiria ayo buna aragendere ko bwatuko nano muno nekiro siasa intinde kendete ko bwaterania abarai ekosensemo ya barai kurase orgongo rwa Mount Kenya ekiro tubwate omo orai osomokonyi omo rai wense umukoro umuskeriga kigashagwa tubwate abarai babiri bakomorikirwa tubwate babo moske Maina Njenga na barai bandi kurase orgongo rwa Mount Kenya abagendete komorikwa akegema hase etaro yiga yomurai wense igo omancho murigereria ayo na yanda mange naboko yenyorera nanyase kionga chinsa isano ebere kionga chinsa 10 echinsa ebere chabo tukona boigo chinsa 4 korende ntarachi kogenda se omutimo komoke no gokonyera ngari tukeriga ria April ose ritukeriga ritangani kigima ari mutinyo yiga okane ntoche kurigereria egati ya barai ose ntoche kurigereria omurai oyomo manyekanete buna otenyo onyamantere kurwa ase orugongo rwa Gusii otenyo ningi anarete gukora matera nari to abeire to gotera gose to kuigwa rwamba tukamagega ayo bono chisokoro chaito na boigo bagoma gukora babire bagototereria igoro ya otenyo korende asengencho yebiro gose chisababu chiragire ntanyare gotera matera ayo no gukonyoranga otenyo nikarenge musayo mukekegima oyo nyarete gotena bokongo kurase orugongo rwa Gusii oyo origetie gose obwatiranite n'abarai bande gose negati abarai kurase bisa kubinde erio ko baseria gose gotuguterare
oburai bwarenge obube chingaki chiabakoloni korende kirongo ndagote yo mugano iga obotenyo toiranga kiro kende nigo nakungaina asinginchorero Fools Day igo mancho burigere tingo chaiga okwana amangana atari ayekene korende ritukeriga nagotewinga obe maiso kegima ikiagera amegane ndio siorate buguri tukeriga otabwatereti na boranyorenga abantu nigo bakogo prank ose abantu nigo bagopimete barore ninkio gukora mono nekero tukurigereria otenyo nigarenge omorwane gose gusi akisi waria omotidi kima ase emyaka eri bari barenge abakoloni anno mono okoro ase chinse muchiri gose bari bamanyekana tabuna British barenge ase orogongo origo se barenge ase orogongo oro Africa nigo bono otenyo ningi kero kende kiagire totenya akanyara go stand out usaga tigara koba omonto okonyurwa ase myaka ebisaku bigocha otenyo nigo anyarite egotenda kigima na boigo nanyarite gutumia ekioge kiaye abwate na boigo kumotikira chingoma kigima oyo manyekanete gose omosongo manyekanete buna gas North Court oyo okoigunga otenyo agaita nyarigoti omugusiga otebangotenya agaita nyarigoti korende nigo yarenge gas North Court oyo renge colonial administrator yani nigarenge omokoloni ori kunyara kwenekia kuna bainanire instructions ina kimremo iri kosebaga nitimremo inyara gokorekana chinga kicho nande naki barigetie nonye ambugusi gose abakenya banyare kubakorera emiremo kobaya oboereria umwanchu murigereria nigo otenyo arenge gose oyo manyekanete buna morangiti ritkundi na kwandete umugano morangiti nigarenge ngina moke otenyo igo bono nekero otenyo nyara kumutigira achingoma oyo iga omanyekanete buna nyarigoti gose gas North Court nigo bono yeirerete bari barenge abasongo gose aba British ase orogongo riga rwagusi bakanyara kwenekia gose kwemukege tambukiro kiarenge ikigima korenero gukunyurenga ekira abasongo bachite ase orogongo rwagusi ase atangani banyarite goika nase aiga ase omuchi obosongo ase amanyekanete gose ekikie asa yamanyekanete korukale muna Getembe igo mwancho murigereria eriteriga Getembe nekero korigereria nigo yarenge buna Getembe nasigete abwate obonchoreria asigeta abantu bare goika abaumirana ase omuchi iga obosongo rero nige manyekanete buna kisi kero kende kisi town toe abantu batema kweba gose batema baba bunati bamanye timbo songo korokuti bamanyanga Getembe korukwa nakia town ye gosomo choyego busongo niko manyekanite buna Getembe ase chinga kicho lekira bono abasongo bunabo babo gas North Court banyarete goikaroro nabo igo gochaka ebiasara nabo igo gochaka kubeka amangacho amakamake ase omochiga obosongo bono nigo yererete gose egetambukiro kigiotenyo kumutigira chingoma nyarigoti gose North Court nigo kianarete koreta omochando monene egati ya mwamugusi na boigo abasongo iyo yererete otenyo akanyara akobwato gose kubekwa biara na boigo agakorerwa ogotemwa na goitwa gose akanyara koba gokorerwa ogotemwa ase chinsemo chiga gose n'abanyanyimbo bakorwa abo barenge abasongo akanyara gokorerwa ogotemwa ase egeti ya Kiagusi Stadium kiro kurigire egeti gega kya Kisi Stadium negeti gekoro sana ngabono otenyo no anyarete gokorerwa ogotemwa kurende egentu kyanyarete gokorekana nigo kyarenge gebe ekero otenyo anyarete goitwa asinjira yokubuturwa omutu nigo umupro yosugurane tigokoro ase edaraja gose noburaro gose edaraja tutebe ase chinga kicho nabo igo omotoye okanyara akoba transported gocha ase omoche o London in the United Kingdom igo mwancho murigereria ina ngana yarenge embesana kiagira otenyo ni garenge umusaye orenge wechinguru ukigima nainde bari bakurukonga abasaye barenge so daring ikiagira nigo arigetie kwane kiabuna onyare kurwania obokorerio bobe bwa abasongo ase orugongo rwa gusikorende igitambukiro ikikiaye nigo kiretero goitwa sinchira irembe kubutoro moto ye tochi koirana ukairwa ase ensemo gose ase mochi chinse mochi cha London una enchire moyo kwana na evidence nga umusaye oyo onyare goitwa goika ogokurwa igo mubiro eni gotigarete osugunane tigwe ase abantu bakoyora buna enchire yemo yokoenana
oige kuro egetindi gochase omogusio nde bwensi oli origeti naende gotina bokongo against the British colony iko mwancho murigereria oyo nere orenge gose ekero tukurigera North Court kero kende ninki aberete significant gose ninki gekogera konyora nigarenge omusongo omotangani kigima gocha ase orogongo rwagusi na boigo namono kobeka obomenyo bwae gose kobeka oboikaro bwae ase chinsemo chiagetembe chobona igacha monekana tubuna no mochio busongo gose Kisii town korende engana yae otenyo ayo negati gose abo negati yabarai bari basireti amagima abo ase chinjira chimbi chinga kichiri tokoba tokonyora ekero ase ekero igo mancho murigereria nande kero kene nabore bori ninki kiagerete otenyo agachigotigera umusongo yega chingoma umusongo yega niganyalte gwaka gose nigo ekero arenge n'abantu bae gose bari barababwatani bae banyalite ku mwaka oyomo umanyekanete ose musacha oyomo umanyekanete buna okwengu ke akala anyalite gwakwa risasi na goito goika ogukwa ekyo kirerete otenyo akaimoke tambokero kiko kana kinganere bakaseri umusongo yakorose orogongo orwaguse korende nere agasire buguma bwae asinjira etarenge engia amwancho murigera ndoche nabange bakendete kurika ujumbe chabo kose ujumbe fupi gochaiga ase studio korende ekero tugochigosa ase chigazeti nere samienda ndoche nga mumanyi agotebana Erena Zipora oye gotebaga ki omugusi takorekanirie agotebanga amagusi nigekorakana nga nigotukurekanirie akoboria ninki gekogera omoske Dr. Omoske David Maraga akonyara gwesokia chinga kibune chiga ocha kuboria ekirugo kyobora ebwense nigagotebanga Maraga atige konia omugusi omonto tomanyete Matiang'i Maraga atige gosariria Matiang'i ekirugo tiga inginyore abaiga ndoche nabogete nabande abange buna babokia kasam omochukoro nyanchoka musori bwege tusubo choke machoka Daktari James Miyogo ndoche Nyamweya abwele akote banga Nyamweya abwelami Otiso Morara Promise Nyabwavu omongina Berimont na boigo Helen Onyanchwa timaitinga Helen Onyanchwa enorori na barigereria abonsi uyu mumanyi ereniga gusange kerengere kya kubatikana ningana ya siasa iyo gendete kubaterania abarai babere abatinguki gimakurase riro bari agusi abono nande bachakire korokana ngani go barigeti chigotie mana ase ekirugo kiri kyoborai bwense igo mancho murigereria engane yo nande yabarai babere gwesoke kurasoro okengo rwagusi ngango chibare kubori kirugo kyoborai bwense nero nigo bono eretete libirira litindi gosegendete kubokia libirira litindi egati ya mwanya getinge na jeria kerubo agotebanga happy new month korwa amanama Bahrain dia mono sana Teresa Kimunda agoteba good morning Matilda Tore Amo korwa akaratina Teresa Kemunto happy new month to you Benjamin Nyaboro agoteba from Nairobi Tetra Park Dominic Irere korwa Bonyakera agote abumokora omonene otobokire buya mono kegema na into togende tokireneria buya Christopher Atani agote morning and happy new month watching live from Obonyangi Kenyambi with my wife Lydia Kerubo Abana Sheila Matiang'i na Moranga Mikae pamoja hadi itamati mbuya mono sana oyo Christopher Atandi ndo tengere nigate vire nikabogete no murugyo na boigo na bana bae timanyanga omwana oyo ga arugete Matiang'i emya kerengare na neningi kiagerete Christopher Atandi ogaruko mwana Matiang'i embusiro engi yakurwa bonchari bo mwanja niko ndani Justin Ongera Justin awatakurwa nchoro Yabasamaro na Rogers Nyariki agoteba kurwa Amsterdam Netherlands watching live na Kemi Phyllis Aiden Nyariki Maya Nyariki Lisa Maro Thomas Nyamao koru Germany Anthony Ragori Kiribo Opande Elvis Opande Ritunda Green doche ena bange sana Bernard Jomon tobwati Charles Mumanyi Frida Mumanyi tobwati Laban Keburi Lespa Mora Jared Keburi Mosi Oriondima Jones Ogechi nabande abange abuntanyare gosoma korende ndoche nga Rogers Nyariki nikagende tukubaligane kikma nekira kapote good morning and happy new month na boigo Alex Mauti agotebana kurwa Marokisi County nonde ime yomoroberio amona Pastor David Mauti Nyakweba na Damian Alekimbia mono sana nere nagende tukusanga ekirengereri kyayo gochiga studio
naira cia goteba good morning ko mancho murigire bari mwensi mugende tegoswa ime iyo morobere genda kurika ujumbe cheno ase chinse mechu cha Facebook wetira se namba yesime na boigo ase chinse mochiri cha YouTube so ase live chats na rona bokonyara korra ujumbe yago hanne muno nyara kwarigania babire batatu gochaiga ase omurubiriga wetwani yageteme kurene na ankogenda simutumukomoke nyara gusiba maje inkoirana to irane neresa mienda ase chigazeti cheri tukeriga rero sengo kubolia to basaguska Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya nchiri amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagiti showroom yeto nigo engale iyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingagi ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team tembo abo bago kolemiremo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho teberie kende gensi uraganie bago teberie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerungetato asama mabati aliaye chigage emerungebere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe gwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari lero ase Uhuru MRM showroom onyari kabo gukwerera amabati yu akomenya sigika ayo guchani warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Uhuru Superstores yegotoka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumucho yigo busongo iyo eranye neduka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Shah Ceramics nigobago kwa a special offer bunno iga asachi tile au nokugora chikaton emronge toto nigo kwa growth kilo isato bosa gukora chikaton meronge tano nigo kwa kilo isano na isato bosa gukora chikaton emrongo etano ne tato nigo kwa kilo emrongo ebere bosa otarigwa kanera kende size endeonse Niko okoegwa eye asichi brando bego chinde chonspe chi wall tile kitairi chance na boigo chi tile chia 40 by 40 kose 60 by 60 samange ba kresimese number 0703943972 ajirago cha aseduka ya bere Kansas Plaza angana Quick Mart Kisi opposite Mucha Place. Zikun Clinic ni nyagitari ya kerero iyukurwa obokorari bwobugwenia asamarwire au asugutumika amaliogo akura chinse chamaiko nigo bakubwenia asugutumika chimashini chinkongu echichikuligiriria na kunenkia omuchando bomorwaire inyura
nigo bakuringuria babwenia na kurwa amaliogo niguriria boni amaliogo niguriria mubuko na eliororo nkubwenia bali emechando buna pressure arthritis esukari ulcers kurengania chuomon amarwire yenda marwire yabasacha n'abakungu gatiya yande amange nigo bakwigura akira litukuri ya Jumatatu wika Ijumaa kuchagara chinsa ibere chamambya wika chinsa 11 chamagoroba batalere imeyo muchobosongo asamagacho a Uhuru Towers lirongolia gatatu use ubakire simi ase enamba enoti isano na ibere enoti isatu ibere eyemo ibere enoti gose enoti isano na ibere isatu isano nemo isano na ibere kianda ibere isano nemo inye School Clinic asobo korari obuya minyoka. This March on Star Times, enjoy non-stop drama, romance, and intrigue. Renew your subscription to enjoy intense battles in a fight for survival on Gangs of Manila. The gripping tale of fate on Wild Heart. I loved you so much. Heartwarming power of dreams on Hands on the Dream. Love against all odds on Soulmates. The flutter of love at first sight on Eclipse of the Heart. You've also become the queen of my heart. Renew your subscription today to never miss a moment of the best of global dramas on your Star Times decoder. Download the Star Times On app to enjoy unlimited entertainment anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Ine kwabere gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia endibo enyinge aha bono tokwa omoyo inyagitali ya World Fit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa marwire amange abuna amarwire yesukali amarwire yenda amarwire yomogongo na yande amange. We call your prostate eno borwire bwa sumbuira bagakenga abagaka sana bwe sukari, what you call the genesis of diabetes. Ngaki borwire bwe sukari bo somo bero boime hypertension no borwire kramanyinga kogende gure somo be. Walfiti itosomete chinchereza tojukorwa ya marwaire enchede ntangani itosomete ngenduga conventional medicine, yani ubonyagitari obwa kawaida. Itosomete ngenduga nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga aliyakurwese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano we have amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka esokorwa ya marwaire nchirende yagata tosomerete neka tugutumia international herbal medicine, tugutumia mariogo akurwese mete twarwa ya marwaire. Igao muchito bosongo monene ntubwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza. Uhuru Plaza noerega igamarikiti gaiso wako ninyama kwali na iguru wacho wake goroba ya gatatu erumu 307A. Ntubwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. World Fit Health Centers umusani ogo asamarwaire minyoka. Omogusi, are you ready for this? Omunyangongo na boigo omubui asaboteri Pastor Milikirwa. Oigo oli omuredia wumurubiri w'umusasuku Jumapili ase TV yaone radio ya Getembe nigo akuchingira emyaka 35 yobokoreri bya inseye y'ubukristo na kurangia enchili.
kuririkana amonere chinga kichiga aguchingira emyaka ya 35 chitariki 13 cy'umutenyukane umwaka uyu chitariki 13 cy'umutenyukane umwaka uyu muyiga orakorekane ase kanisa ya Gospel Embassy Chapel imeyo muchugiga obusungo muchakira chinsebiri chamambia wika chinse 11 chamagroba mwensi mwariganirigwe musesenigwe. Your life. Amarietane neri kimisuko na eri kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria nugapesi ni nyagetaria gotoka somo cyobosongo ebwato bokoreri bwayo buyakigima nakobwa mone gotumeka chimashini chekerero echi cyarure ko rwasense ya South Korea nugapesi etobwato bokoreri boito gaiga nakobwa mone twakonyiro mu gusiasa atambe twaberire gaiga sege kegetambe kuru mwako 2018 mogusi onde bwense obwate mechando wao unabono mochando bwegetekyo mogongo gugwatia amagora kobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona morira manga arese mebere yeito oitana ni nyagitali chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagitali to yanuga pesi elinda nyoro bobwenia obwega boito aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandon siyo kobekera chemicals omubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo gotumeka chimashini na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium nilitariana igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igona nyore to buire mwaka 2002 obuire obuna akire korinya getari na irunya getari paka bwasinyire pono ngoteba ngonde bwensi ura doge nganari no buire buno bobwa mauga boko bimbyo mubiro yo gwati botari korara era tigaike gaje senya getari yangu gapesti elinde mokonde munanyi gwetenga yankonyire tinare ko nyara konchole bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara konchole bigoti nyigwetenga bono ngo na gwende ngo gwena ande bono Samarieta ongoro kwa Estanyarik ayande ngoro ku madam director korwa se enyagitari ya nuga best nogo tonyora asama gacho Ourutawas second floor tirongo tiakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo nuga best nige gotoka asama gacho Ourutawas building yege sinyaine mteira igotore Kenya Women igoro tirongo ria kabere egento ndahakikishere omogusi yominto nuga besi nero yokere aso mutio bosongo timo ngaineka emekora nemenge yachire se chinambe china chinaba obwenete gutwakira tuba obushauri boisaine motonyore tubakonye twakonyira abange asamange nabuko bakirisi migwetrasi chinamba cyabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best gotanga mbuya kubwako gwenya. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibia wanje Tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 033 egoki nimero ya Tembe Television Network ayene amatiao kuri mienzi ya Kenya ili ya Tanzania Uganda Malawi wikanonya Zambia egulire edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas amono chingira ku mwaka muya iliwego kinemero yetu aho inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 033 Getembe Television Network ekeunga kia Momogusi.
eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ilikubotoka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoroisia ebintu biria bikomanya seyeka ngokwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao nabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na buigo chiriye chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati gwekari guri iriya bantabatinu buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganie bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yenyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enyekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo busongo eyuerangane duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. HK International Medical Center ni nyagitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yugo tumika chimashini chinkongo asukumureka amarwire ao nago kwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigo bakugwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure, arthritis, cancer, chinyigo, imichando yichinguru chabagaka, ubugomba, gati yayande amange. Incheno manyagitari clinic Maobanyi, omo director bwa nyagitari tukoroka HK International Medical Center erega igo muchuito bosongo. Nainde ni gonta getoko bari ani mono sana na kubatebinga ni gotogo va services chekerero tugotumia ubobwenia bwekerero e technology yo koligererio mugero omugima nainde twaligereria ngambi mo kibiri byasero twaro mochanda twakwa mariogo na marioga yetu ni gotunya ruseti ase chinse chesko ao nande ni gare habo ayuto kurusi ase chinse buna bono kurustura marioga ase ya Hong Kong eyeri ni China na marioga ande ni goto kurusi ase ya Malaysia ayande nkurustura sense ya Spain na ayande ni goto kurusia sense ya California, Los Angeles, California in USA. Mario gande nale to kurusia somo cho India na ayande ni goto kunyarusia sense ya South Africa. Ayana ara Mario ga kunyara gusibia umuchando yikorwa somo bero na ende nonya ni gokuru mwaka 2011. Twabere to kubweni abantu abange na ande ni gare habo tabu atieni side effect yara kolentere kyagera na ayemete. Igo karibu sana ase nyagitari yetu ya HK International Medical Center. Nabo okubanyora ase enamba 0717617383 HK International Medical Center. Inchuo onyore obugwenia. Kila nafsi na Tararirie ogokwa kumulisia Elijah Nyakundi Moindi o Better Living Getembe SDA wego kabere nyanchwa Seventh Adventist Church. Nigaru mwana o Pastor Sospita Moindi no mungina Susan Moke abari nyagusira. Nigaru mwaka o Pacifica Nyaboke. Nigari Sedorofi Kwamboka, Edward Mokaya, Sarah Mora, Betty Kemuntom, Emily Bonareri, Geoffrey Obiro na Edna Kirbo. Nigari Sebiara nyagusira
Shem Onguso, Grace Kerwo, Evans Moronya, Bernard Nyarega, Geoffrey Isaboke, Tabitha Gesare, Andrew Siocha. Igari mumurumu abonye gusera Roda Nyamongo, Naomi Nyankuoga, Roka Obegi, Bacheba Mogire, Ruth Lithwa, Kefa Abuta, Kalista Abuta na Damaris Mainda. Igari Mokoyoye, Nyagusira Naftal Nyamongo, Nyagusira Meshak Nyankuoga, Nyagusira Pastor Peter Obegi, Nyagusira James Lithwa, Nyagusira Senior Chief William Mogire na Philip Mainda. Igari bamuabo, abamatundra, abamukaya, abakichwa, abanyanture na babunalili. Nigari Isemoke, Jackson Nyamongo na bamuabo, George Nyankuoga na bamuabo, David Obegi na bamuabo, George Nyandusi na bamuabo, Ken Moindi na bamuabo, Eric Abuta na bamuabo, Sandra Mainda na bamuabo gatia bande abange. Nigari korera Nyagusira Onguso na Eunice Charana, Nyanganyi, Peter Moronya, Elizabeth, Nyagusira Peterson, Nyarega, Mafa, Manyange, Nyanchwa, Onkoba, Nyagusira Nyanduko, Esther, Nyagusira Siocha na Agnes. Nigari Sokoro ya Derek, Quinta, Sharon, Levine, Dylan, Elvis, Peter, Winslow, Belinda, Benjamin, Warren, Rachel, Tenaida, Gabriel, Chantal, Shanice, Suspita, Sam, Shania Mara, Louis, Tiffany, Kimberly, Brella, Gavin, Givane, Troy na Tigan. Mochango nobe ritkuria Jumane tarike ya Momotinyuka no mwako yiga harusi gwenkendo ritko real Hamis tariki sato emeroberi yogosebero noko eniwa nekoreka ritko ya Ijuma tariki Nyamotinyuka no mwako yiga Nyanjo Village, Kitutu Central Ward, Kitutu Chache South Ase County ya Kisii. Gatemba Television na Gatemba FM torangare ya ito. Siku ile Bwana akija wale wote Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Ende karibu sana asensemo yechi gazeti ritukoria rero sema mbiega ayabona nekirotore nere mienda sam asenyencho ndo chinga rero ntoriko chikonya gutumika chinga kichinyinge sana engana nere yango sete kurwasi ward ya Kitutu Central ya Kitutu Chache South ekirondo chingo mugako yomo musacho yomo achete kwerigiria obuwene asenya gitari ya Mwamugisa dispensary kurenda akanyora emirango esikira I think nero hope yoka gose nga ukwigena kwa ni kwa ringa ngaika asenya gitari anyoro obuwene akine kiranyorete biseri ebisikire agakansa akabisieka bono nabo kerege kore kyogochani and I wansanga picharenge when gose kenda kwani abarigere bayire. Yes, karibu sana. Good morning abarigereria nyasaye nomiye utwanchire nagenda tukuba umo egenwa none mbura nagenda tukutwa abantu bone ndagira basimekire yo nyasaye nozinga chinga kicyanjire cyici yakorete ibintu bune biga korende ese kwengende kwabori yari bori kwabori igoro yo mu gakoyo nyaza kabuga gusiri bugima bwaye nyuma yo kugenda nyagitari akanyora nka isiekire nyarango bugima bwaye bwanyara ko bokwera
But I think at some point I want to say that obogimu no bore enchiragete ngakinero nyasaya kwanchira nanga bona genda timoka kurende sometimes means yo timoka na chirochi we need to look at them kwanyoranga buna bona chiete nyagitari oranga aise gocha konyora maybe abanyagitari andaki na bare gocha kokonyeka lakini naro akayatachiti kokonyeka onye naro nyasaya wanchira konyoranga nenga kiaya ikire may so rest in peace. But means maybe na chichiabete chitari ngengia maybe people expect that someone could have fight or someone to kunango na ile tere bakari ari okumushugulikira bana abanyagitari bona that's why abantu tokulire nyagitari mono esinge njubi nonga nyagitari no ba konya abantu berwarite lakini at some point na Nyasaye talengerusa when he was going to die. Nchabono ndutrenga ekiro kurigiria asichinse mechose mwamugesa dispensary wethie gutara kurwaiga uchi mwamugesa ugutara no kugurukura se mucho busongo ekiro kurigiria distance between asayo akurukwegetikia baroge na busongo yegere ange sana nkagiritenga muntu tari kwira no 30 minutes kwa mine kweburinga kiro kende nonye family members onde toyorenge kumwa escort ikiagara igoro ne litukoria holiday yarenge aho ekiro muntu igure bobe nere buya abantu obamukoba ose yari gutuka ngana arenge nonde orenge buna muntu monene igatutebe family member tebuna mumrumba bugose nonyo moruge onyamubwato moruge abaike banyore nyagitari eri esekire na bare kube kunonye ne pigipigi manga kieke usie kroku abe kuomo sai kiwaso mucho busongo nande kwa makwebore naki inki hono amatuka yechi holiday nere buya chinyagitari cyose cyanya gotie kwa gose yani nyagitari asie kupia tarikana no emergency enamba ya kabere chi nyagitari buna dispensary you can be assured that abanyagitari banga bagocha between 9 to maybe 4 mbali kobera the whole time na ande holiday na bokonyora chisiekire lakini ngonyora uri bakuigora kwanyora umuntu nonyoyomo okoena na mariogo none weekend ngonyora weekend nga mbari batari ni service ase chinyagitari chi dispensary chinyingenjiri gokora because chiri inchinga buna level 4 level 5 utobwata 24/7 services but yechiga iko chibwate ale chibwate limit chichinga kichabo konyoranga by 9 baba paka 4 banyara ko bagosieka bono umugako what we need to know nga insakie chiachete andake enandi goro iko yarenge holiday mwaita bantu mbere batari ko ende holiday buna bona abanyagitari I don't think they should be going for a holiday because burore mboko enda holiday bono buna intu abaralia kwanza holiday bono it's when we have news na bono turegasa kabisa abasigari tarelaise barande holiday abalimu barabuna bako genda chi profession inchiro chitabwati holidays in fact iri tukuri holiday etoke ne suguku etoke ne chisegi keli yonsi intundur kwa njosi na abanyagitari na boigo na abanyanyimbo na boigo so what I'm saying is time wacheto can also be a factor and as well as family. What about the family? The family now anga kero kende gosento kumanga na bomete kero kurigeria stayo na biratu kono muntu menyete town kero kurigeria engana bune gasaso gete kuru gosonde nare anya rotaka mutevinga nya kitari ngoika nande bono nchege ntokyo konchanda nekiga nga kero kurigeria the distance between mwamogesa sayo kuru kumwamogesa ne town it's very close ose it's very little ningi bono kiragere kwanyora inyagitari bune gose omuntu buno uyu takunyara konyora obokonyi abe referred go chase inyagitari naso mucho busongo bono our point comes from the family ingai the family barenge kero ahiritere bweka and at some point abakonyoranga na family inkoto kere innocent sinja matuka mange no na iskuriga matuka mange kero kwa bere ko igunga mubere toli buyego ugweko bo chase clinic kere ange gabo ekiagira no bwate chinguru cyo gutara enamba ya kabere nelinga buna bono you can tell that abantu bamenyetiye town abagakambara bamenyetiye town bagatite chi family cyabo chinka cyabo ekenyoro kyabo buna inche I live on my own so it means that onya nkogenda nyagitari nabo maybe nabo ndagenda nyagitari on my own kose mbakere simbata bingani ngwetobe
if I'm not capable nabo nane jirani nabe kondore lakini we ought to live alone nabo ranyora nga umelemewa hata onyora nga wasire abantu bakura bange nyumba ka ba almost all week mama yakocha karoma nyata ibweka nabe ko be challenge onye tubwati nguru chirichira akobe gusana ne cyo wake simene cyo kore gento something bad can happen. So the bottom line atocha komanyanga what happened before we Tutarabeka conclusion and don't tell what magosa singane yo na ebirengero biri omuntu gusangana ki kiro kende asaya nange kigimo umete kwara konyoranga na ase ari netinya kitari chinene na bukwara gotebana ki kiro kende oboremerwa na abo igo gotabo okobora buna bono gwechipe lakini kwanyoranga ase omuntu agotara 20 minutes tutao no muntu nabagusiribo gimaki agerenya gitari yasikire ningana ayogo ichane korende ekero tugutigana nayo oroche murayi wense na chagete tayaro ya ekima iyo gochakari tukuri rero korende oru obotuko bokira rero no araire ase ikulu nke ya imeasagana county ya Kirinyaga no ndochinga no nyarte go spend obotuko bwae na ndeno chena nyarte go kwana amigati ya mangana ndi amange timanyanga engana nere umurayi wense nyarte go kwana ritukuri igoro sam inga kerokende erigijini ga musabete nikavante ko erigiji 6 bilioni 10. Matilda, siasa is something kirio koromono doesn't have a lot of meaning. Lakini kirio taroji na kikibwate maana nyingi. Actually, I took my time kumotera sana muraibense and the gusaba rali bali bare ngaria igobabwate amabori amange ngoro yo bwa matebwa na orocheba kamubori bwa matebwa na Rigathi Gachagua ngakibwarenge bakamubori bwa matebwa na Ndindi Nyoro and you know our president you can tell that ne igatokumurkange professor ya siasa na maitenga kiawe position and you find out that even whatever that he did yesterday you carrying political why egerenga is preparing abantu ba Mount Kenya nga ama NP nchena bwate bobonde bwansi na ndo gochakwana kaiga igona chasing encho ntagetamagendo. Why am I saying that? Muraibense no muntu umaite chipara. I am very curious one day nche manya usana maite para ya seite kurubirongo gochikwerende gochia no nyankiumbu. I want to be curious usana maite para gete. Umete miende sa muntu giye chigia korekana. Ekiro muraibense abwate twaye na batabara ikoro ase chinse mecho na batabara ikoro ase ground. Ngo muabare updates osengo muabare information ikoro ya sa yunga kiari. Chipara chiganeri na kichire. Ona kiro konyora ngai chieteire ono muntu reshap. So, namanyete pare kurwa sigete kose na ande automatically na bago chonyore ngachi paranchira manyete yes lakini renda ikulavushi tupamwe update ye para nonye reseto achanyiatore na nje kondo chari bagatavanga kutoka Birongo kuelekea Kiumbu kuelekea sijui wapi na nje ngo kendore TikTok ngo kengo atire para ya seto anyway yota 9:10 ikendonaro tabaneki na anyarte ko baga kwerera ubwa matebwa na ingikiagerete mpaka umuraibense bakatigana na Rigathi Gachagua kwa sababu gani igaho claim ngana atemete kumukonya mara gatatu igonga erore irusio nganche na bwate bobe na kutemete kumukonya mara gatatu yes ena ambe ntanga ni before atara mukonya kumusi gatatu nga even kero bare ko chora the deputy president that abantu bahakirete professor Kithure Kindiki go barenge 20 what 24 I think it's 24 27 kero bamwakere kuranga abantu bamwakere gijiko ba deputy president they were only 5 nki amini tinga bono omorutire nando mupira bakinga ama NP asa abantu bonse people bagwanchete ninjibweka na tebetenga inchwe lakini ababande bakorete bagwanchete akamanya gotebanga according to his wisdom or not lack of it but according to his wisdom akatebanga igarochenga abantu batebire mononga erega gotara n'ababungi abajumbe bari bare ebibigori ebike kwarere kerate banga baure ebibigori ebike akaranga gutaka gusirie mu kwende yo tigara to muntu ngamugaka bachirire tamo egar bantu mbaranga the perception about the issue of gotara n'ebigori akaranga professor Kithure Kindiki no amachi ko baseli ye abari abake tigarugi umugako yo kuruguriga Gachagua ngabona Rigathi Gachagua kerasoa
ase obisi buno mo deputy president agachaka gutwara issues na kiromondo barare abuno issues chiachete ritangane bagataka komo impeach akabakani iri akabira agataka koba impeach akabakani iri agatatu bona abajumbe bakamoa iminchira bakamutenga bona tutige tokore muna tokore tutagete that is when an impeachment came nga nare na kamo 10 billion nga gosabe a one time president. So for me, I want to believe that the president nabaru ete ama mochaire ndo kwenye babu ate na umo sikiriga Gachagua. I don't know why it came coincidentally like nkiyare kobera on the same day that auchaketua. Is it for political issues? Go say yamagano so no kwerusie kebeke. Siasa mwete bakobo mungaini. Bakobo mungaini and our Kenyan politics we cover otware a lot of propaganda, but I'm not saying whether it's propaganda the president did. For political issues, I think the president was right and akabeki gento kelia bunabe gete. Egarenga eregenta tagete ne acceptance go chia say aba manyi ba Mount Kenya our kinga whether Rigiji is there or not, I still value you. That's why chira samagendo. So yote tisa kumi eronto kanye tetorenga na kiamangana ko barakini rende ncheke ntona. I think I said it last week. In this country we are a democratic country and ntobwate constitution yagatebanga ntobwate freedom of movement. Na boko rugawa and wherever ase nsete ya Kenya okore kiriuta gete okora. Despite that no murayare and is a symbol of national unity. So besides that we have siasa chiritokorukanga chireloko lakini yere nabwate an authority yoko gendagaria egera anyara ko bayigorera chipara buna chiriya goteba kurwasi kurwa mpaka ari na kurwa mpaka ari esinga njama gendro because at the end of the day abantu ba Mount Kenya needs development just as egaria asanya ko bagakuru. Mbuya muna sana kigima Sam ande ndo chenga egati yamangana ande ko siasa iri ntindi to tareba siasa ya kurwa gusi ndobwate chi candidate ivere bono ndo chenga Dr. Fred Matiang'i na oboigo omo chief justice omokoro omoske David Maraga nero nyare wesoke kigima ere bono tene niromete Dr. Fred Matiang'i tarate na chake wakachi campaign ngankori yare kiro kyobora ebwense lakini ndo chenga omoske David Maraga ero nyare gotena ritukure goro naringe negati ya barai au kose naringe na barai au ase county eri ya Nyamira ne kiragende te gukwanira nga ere kiro kende kira era toke ngoirire kiro gekyo ochakire kwa na bono chira chebintu biri aranyare ko baga kurigire guseka ko beka kibombele igo Sam orochenga mbuya mwanyagitinge kiro nandi tukutwara chi candidate ivere nerebia. So what I can say and about CJ Emeritus na wakorukwa CJ David Kenani Maraga. Let me say this. Maite Maraga, we have known Maraga bunomonto usomo CJ Orenge and I remember one time okwemuki bukwa tabanga eretanya kwirari yaki kurwasi monto debwensi. Twamumanyire buno Morisia. Twamumanyire buno monto okorre osavri the Kenyan ose ense ya Kenya gwetera ase the capacity yomo CJ. Igoto murochi buno monto gete or a very godly in a manner, but kwa manyakanyora when you associate yourself with politics andake nkorete muchanganyiko kidogo. I'm very sure of all the people usasa abantu bonse pi omontare kolengere nganacha andaka esonani asesiasa Maraga. When he comes to a surprise. He got to surprise nga amaine nobo maine ngango chori kubuli burayo wense. Are you aware that abantu mbara bange na ande pakabono still they don't believe that Maraga na maine na serious CJ Maraga ne rogo CJ Maraga na serious no burayo wense again to get number yakabere. Why are they referring him buna igare state project that igata itosa riomo schematian? It is because people don't want to live in reality. They don't see Maraga nga ama ene pinaboli ora yo. Na bako nyara wetenira. Na bako nyara wetenira. Na kubwate kana nemeremeri abereka hokora ega korora kana ngakiro kine no muntu taringe kugutaka westo na nesa mangana siasa kiagara siasa enyinge nguchire yareta amichando ekungusana na yabeka ebimoase abarai konyaranga batwara madoa bono okoranga kirokende erebuno muri sia gotenina kuporia gose gochaka koralia
gose guchaka gwaka chi campaign omete literally ere ni gate nine litukore moisonde no arenga so mucho busongo ekanisa ya Kise Parish ekanisa ya Catholic actually igakorese edini ya Adventista litukore Jumapili na arenga ekanisa ya Catholic akanyara gushirikiana nandikira akora akasoka isiko akana na hotuba ono mete bono akinta tengo taberigo tu amanyerenga the Kenyan politics inchire ekento tokoroka nga valga yani go chire chigukwanwa na no yani na ndio ya kabere you can tell it that Kenyan politics be it what it's all about propaganda so abantu tomanya kwebolinga Maraga looks to be more truthful evu kwa chako campaign nero onye Rigathi is a politician but he seems to be truthful but the truth sent him home. They say, speak the truth, it will set you free. He was set free from politics. Maraga is too truthful more than Gachagua. How will he play? How will he survive in this political propaganda? How will he manage to convince? Matilda, are you aware that these politicians sometimes in wananchi we force them go kwane kentukete? Kwa sababu gani? Na borache gabo otokwanire bintu bindoti bona abantu bananchi karakwa rurabo anya tokwanire tinga nocho barosire para nocho bache basari yes docho ba goseninkie whether you are lying or you are saying the truth lakini kara teba kwa kirichinko Kenya how will CJ Maraga who seems to be so truthful arachiko beka propaganda lakini rende bago tabanga asiyebadilisha mawazo ni mjinga ama kitu kama hiyo asiyebadilisha abantu go change mind tarigento gekongo neri go change mind enchira the political rhythm tobwata sense yeito it doesn't fit him but he is a leader kwa sababu tuharorire how firm he is when it comes amangana leadership no more ayare but when you are a leader and you want to seek leadership especially the political leadership in our country you need politics. Maybe where we draw the line is the point of the political rhythm, which he lacks. And by agata tiganda goreri swaru kwabori chinsa chia toreira. Go kwabori one we having two candidates. Okay, oyo mo isoki. Na ndendo change rakare ko move rero, nko move are yore CJ Maraga. Lakini oyo motara isoki lakini echingu matobwata. But what I want to say is tikanto bakana omugusi in a way. Lakini we are abantu once they have a potential because we are correct to tokore maybe tiatora ba time maybe oyomo they are two brothers they are from Nyamira I think they will see to watu are handshake yabo watu montoyomo lakini rende for now much as na tutokonya kweyoroki mbia let us just come and show that thing and into leadership because these guys they are capable of doing that. Avose siasa aba Kenya gose Kenyans ebataite kuigwa gento keri ose bataite kwane gento keri barigeti kuigwa bataite kuigunga no choreta maru okonyora ba ukubolinga nabo obuno murai boni gare sokia tenene atake kubolinga munataka nini batebesha sha eri chiro murai aranyale gukwana mpama itipinga ni bwatu muchando lakini chiro murai oranyoro no murai bwensa gotenna kwane rigoro ya sha echire cyo gukumia dande oranyole ngaba Kenya kero kende singencho ba vetereri bate kwa kilivarigeti kuigwa otatiga ekibago tebwa ngeri gochi gyakora mirimo kwanyaranga mangana buna bono tugukwana ligo rie bintu ndo chenga no ligo rie ndagira guserie butumali achakire gukina akira aba Kenya bate bangaki ligo rie obosi tutagete boike umurai bwenso ukwana ose kwanyoro umurai bwechinsemecho ukwana gento kirigia kogokia abanyakenyoro gekogokia bamenyi bechinsemecho ekiagera na kibatete koigwa omete togosoka na bogosoka ne manifesto yawo osoke na kirio toite gote yabantu lakini kiro gwikira sawa underground kwanyore batete goko bakonya kugutusi kurumaga ukwane kiri batagete koigwa mba nkero batete koigwa sometimes now tabinga utaragia atari gotora kwana goika egento nkero batagete ukwane goiko kwana bamanya koigwa am I telling you? Umara ibu nsaga chaga state lodge the other time ga to kwegoro mwaka. Ne shere ya ringi yo kwegoro mwaka buna muchonde bwense. Ne ya decide nga ya tiganga ndagusi. Nyekolere kiti. Lakini keraru gaiga na nanda bana nchi bakubuli. Bona bara ya mbasa bitikende. Bakache chaka kopekero mugavano Nyamira nga. Kwenda ko tabanga umwana wo na asomete no mwana bumura ibense. Nkyo tare ko sabera whatever. Handi kwa manya konyoranga Nyaribo the governor of Nyamira.
kerasa bete ukuta kerasa bete mochari na nebinto binde bikego people undermine and say dinga egente kwa sabane egente keke so that tells you nga abana nchige ntongera batete kuigwa either para chinyagitari sha and all those yes na bio bono kujara nga bana siasa bange bagutumika gosecho na tactics abana siasa bange bagutumika erio ogwekonya igazeti ya The Standard egoteva human traffickers abantu mbagenete kwonigwa asemia kabune in the 21st century time running out rogue recruitment agencies continue to operate with impunity preying on unsuspecting victims and selling fake dreams that quickly turn into nightmares of forced labor, violence and captivity. Inki ikose egazeti igaya nyara gukwanirega ndochinga egatia bakenya mbare babere bagotumwa ko cyase chinse chesko nendo teri kose bagotebunga kiro kende ubugima bwabo ngo chibore korosi wa kyagere mbere monere abroad ototige kiro ba ikiraro banyora anamangana forced labor okobutereri gukora osobo somba twarigireria amangana violence amangana yogoteswa kegima na amangana captivity kunyara abantu basiekira abantu bagoteswa ine ebwate egazeti ya The Standard ebwate bicha ya Grace Eshewan ndochenga igoro ne recruitment agent ndobwate Jenny Thiongo recruitment agent na John Njuguna recruitment agent ayo negati ya kuse abaiga negati ya bali batenerete chi agent ose agencies chirichikoira abantu asechinse cyangumbu na ndoche page ya kane ya gatano raimo pero ekuragirenga neyo segotebanga how young Kenyans are enslaved in Myanmar's dark digital underworld ense ya Myanmar anandenko konyoria samtu avere tukuyikwanira ngambale serikali yatembire kwenekia una enchire kubakonya kurwa asenseyo ikabitire nande kuikira nonye ese ya Kenya kuse serikali ya Kenya wetera se wizara eri ya mangana yo yechinse chesko ekanyara kurigereria njeraki nabo wizara eri ya labor era nyare kutumika route ya Thailand yure ase totebere ya mate yense ya Myanmar kurusia bakenya baiga sense ya Myanmar ekiagera nga nonye okubarusia rogose ko ruke nonye ndege korwa sense meyo nigera ko lakini bono nga niko yatokire nande bado aba Kenya bari batamanye ti gose bataranyora ujumbe ye bagendete gucandwa gose kurwa inibo yabo ekiro bakunya gutuma gucyase chinse bonencho na ntobwate ige page ya gatano narimo egotebanga family appeals for help for kin jailed in India ndocho musubati na raigo manyikanite na Judy Wangeshi was arrested in India in 2022 after being found with 4.2 kilograms of cocaine engane twabere to kwandira abasubati agose abantu abange babere bagosubati chinse chesko kubwate kana kerio konyoranga babwate amariogo yogotindi ali atancheri bamenya kubekwa abyara barutu ume lakini bono kwanyoranga chi familia tiga na serikali chikorera ninki gekogera pa Kenya bakendrete konya ko watera ni banenga ni gayo boni bwa mario kamavi again tonda tebe and I want to strongly say that our Kenya before we say okay tianda gotebia I'm sorry to say this but we had Margaret Nduta you find out that onyo obwate conscience ya ye ekamutenga gosonye yarenge deal babwate gori amario ko yogotindia komanyanga na magoso besides the fact that we are seeing ogoitu kolikwae but again na bwata magoso amagoso ayaga much as you are bleeding gositwa totebenga umusubati yari gocha guitwaria we could have blamed the government of Kenya but whereas the government of Kenya yarengo kerbari go strike this deal but amario ko yogotindia nande kani bo bare ujumbe bune yes so tiga ngakinero we don't need to blame the government why am I saying this Matilda tokuboka sasta ochage korandaranda ga asagima oitwe ngabono otete ko tebenge serikali otebe insecurity there's a time that you need to take responsibility of yourself aba Kenya wherever you are ama ngana ya mario ko yogotindia be kaba number 1 nayo kwa protection ayonye ko gutumeka tiako anda gutumekwa ogenda osibu otingu wanongo itore ngabono chako rere government ya Kenya gugu itwa and then people will be all over serikali ya Kenya triko kon
whereas nayo gusariri chiko na netalia baboka yes talia baboka nkagirete nga the moment barore nge serikali yatemire gutoria bari babere baitira mangana munaga previously na ndibono victims abange kosoka bari kyagira abakenya nabange sana basibire ase chinse chesco korende I think is it desperation nere kogera because it ese njo yobotaka lakini ndene italia renjira yokurigeni but talia renjira yokurigeni bo because go kwenda your life instead otaka tokurigeni bo konya abana ba ngokuro batibona bachandike more than even riri kwarenge moyo. So what I'm saying, Matilda, tigaba Kenya baba their own security. Like ayo mwenyene kare renda ka kitambo cho boli serikali ayo mwenyene kara kora kare renda personally nga amaliyo ga nayo because let me tell you, when you look at an argument of Vietnam, it was valid. Nkibare koteba into umuntu onde bwansi go deal na drugs igare dangerous to abana baito. They are protecting the children of that country. Igonga ki egento aminitinga they seem to protect their country. Whereas here in Kenya, we want to expose these children of ours to as a Mary Margaret Nduta, if you look at that lady, she's very young still. No montoromaki. Inkitora to make runtu, inkitora to make yes. And yet we are a country also of our own. Ibwata machika na nande engana bune igegende tukubikirwa chi campaign ko wo waziri ba mangana bolendi boime agende tukugikiria mangana ayo gutumeka amario ayo tindi korinde gotikana nengana yo ndoche iga ekyumbekeri kya IEBC nigo bono ndoche ngobo chori bori oboke gose by elections chiganyirete sana ekyumbe kya IEBC kinyare kubekwamo ekiroro chinga amangana ari gose mbanyara gukorerwa ukoringo rigwa ekirondo chinga bono nigo gete gose chinse monchire abona bono county ya Baringo ichichitabwati omoseneta ntobwate chinsemo chiri cha Baisa, Magarini, Ugunja na Malava constituencies na boigo nechi ward chinyinge ase orochinge county ya Nyamira ne bwate na ro ward bineri ya Nyamaiya chiri chiganete konyora barai kubwate kana kiringa mabagana aratikareti abarai mbale basiriria magemabo mbale bachonde kura ase chinsemo kubeko ase ebirogo oime serikali bono kero baganyete ekyombe kyo bochori ne chimbebe kya IEBC kenyare kuikirana bwango erinde ayo akorekane na omubasoka noro nyarete koba ase ebara ya Naivasha Longonot Highway ekero bono ndochinga abatano na babere abenke mombanyarete gusiria ubugima bwabo ekero egotoka nga igazeti ige page ya gatatu egoteba nga father 3 sons among 7 killed in Naivasha car crash. Me basoka no I think ngonya gupungwere ndire ya we menge lakini at least ngonya gupungwere and what we want to say is just like we have said ngaba Kenya babe responsible to their own security, the same thing nga aba no na barundi bari chipara chetu unabona imbure go to you can tell nga ichinse mo chinyinge asense ya Kenya bona gembura ngo twere igobona nga chi driver and even abiria banyene they should be responsible. Why am I telling you? Kwanyaranga gari echire tiakoline gari gose gari nebure njira gete tiakolina. Be your own security. Number one, jali maisha yako. Kitambo cho bolinge driver nkayale ngede conductor nkayale gose whatever. Number one, ayo monyene karaba your own driver. Garori gelinga ngali kyokulina ere na good condition and ngali kyokulina egara mu kero mu basukana yabune yogotoka tenyarekana of course ajali aina kingandire ko nyarekana abintu bune byakorekana but engake yembura nande engake yembura abana nabona nko bafungire school I think the driver should take responsibility ba nyarako bako babangalifu muno egara tozuye ebikorwa bune biga biye chi ajali osembe basukana yapa yepare genderete nekiro kwanere ngane yo kurukale na beire ginko igoti abantu bakuburia nga ekiro muri abantu benke yemo timo gutumike gari yemo kiro kende mateneri enganeri bakukwana na beko bendoro gose nande kwanyora ngaki okay ekiro muntu ko chake sabali tori go tware tori ko teba nga sabali go chaka na botaike lakini it's normally advisable okunga akero muri gosine family mo ko travel tika kubeka ba gutumba abantu benke yamo asigari yamo you know sometimes circumstances wala chire kwanyora ngumo abantu abalinde gari yamo bono na hajali nero turi ko taimuntu mata makwiri ayo manyenga sam yenda
ninsoke guchiabwe epikipiki ng'ake chinsagete Togoso. I will hold on nga tiga chinse chichiraera manya gweta neri ng'a utari kumanya na ajali chinde iko chigo korekana bona bono egento ngero tabekire none driver magoso igose ne break yabutoka you know that's something that you cannot mistake someone nga maybe andake naye kwagera gente kiakorekana lakini nchiro obune chigo somonta abe anywete amaru anywete amari yo gutindia gosa kumnya kigali speeding abantu bagutumba meje you can lay a claim blame ucha someone Sam kero kwanere nganeyo omocho busongo ise gutara chima tatu chikomo ky'abantu yeah you can tell for oise kurigire chigali chikomo ky'abantu na rero itabe ningi kogera chigali chikomo ekonyore matatu 14 seater lakini abantu baka 21 23 double yes abantu beskuru kanyara abana na upate nindike sile bako karatiga mangana matatu kwanza mimi hata hiki kitu nimesema mara mingi sana naona bible bali mato bategerie tinka gari naye tiga ku ngabona mwana of course abana ngo ndabari school using bikes narora abana batumbire paka babwata ineya yani okuminge gwende yenyora gose no mubasukano abana abadibili safa abana bake bari go sense 6 ase epikipiki ya umwe buri naye tiago mate chip is very expensive let me tell you Matilda chip is very expensive bagende bosi akane ba ngabona nko bekira nige pound egere ngachikore kurende be a little bit expensive lakini rende naye gain something why am I saying this tiago tiga abana go expose abana no hetoko ba SME go chiskuru chinde ichikarare lakini umatumbaneti abana bona none chiguniche biasi abana ogonyara baichiranira iga none kona go chigunchuka yo ranga abana bankwenda balinzi ngomuka bari think about your children tengereria abana bao tiako babeka ubabekera netine esichipikipiga amogaki baranyora ajali nande utagete ko tukumeka chisiringie pound lakini usiri umwana oyo ori gocha gokonya sobo ogwakana usine 10k pa term lakini rende asengane yega yogo tumba abantu chi nkagirete ngarero chigari buna chibwate chinyinge chibwate chi speed governor mangana yega overspeeding no ne driver anyore ranje osiri katote begari atwariro muchanda utatiki ngane yega yogo tumba abantu amo I think umucho songo something must be done no demo jobosongo Kenya atuchagira story okay ekero gosoka uchiska usamo isikurigire nchira abantu bagotumba ne garime na bogo kumya korende page ya gatano na kabere egazeti ya The Standard yotebanga aya on General Gola's crash still unexplained ekero tukwanira former chief of defense forces General Francis Ogola oyo nyarete koya asumo bosokana bwendege umwako yeta asichitariki komene ndochenga chitariki ni 15 umutinyukane ase helicopter yanyarete koya ase chinse muchiricha county ya Elgeyo Marakwet ngando chino yembono kwikira abono iga ke chanzo kusikirikirete umubasukana uyo korekana ngano nyene serikali tiranyara kwe kubwatuka amachivu anonsi gochase aba Kenya na abo igo Ruto starts make or break tour of Gachagua backyard ndotenga umrai wense ni gari so daring bono ochakire tour yu hose etare yu yake magendero asensemo orgongo ruri rwa Mount Kenya na boigo ndoche egati ya mange ariegenda tugukwanira alarm as schools close early amid funding gaps ngabono chiskuru niko chanyare gusio kokorende emegwanere gendete kone kyose yanyare gutigara ase ensemo iri yechibesa gusenga ki nonye serikali kubotoka chibesa guchase chiskuru meroberinere au etaranyara koba kegoikirana na aboigo ntubate sha accused of ignoring employee concerns on salaries and job security bono ndochinga umurobirega social health authority in bono nyare gosoerwa ikiagira gusenti gonyarire kuragwe biara ikiagira nga toranyara kufuatilia manganari oroche some employees abantu bari kiremeremo obakona cha chibese chiga cha sha babere bawo complaining a percentage eri nigere nene mono ikiagira konyora nga the more you earn the more chibese chiyawo chikobutoro cha sesha noche bonenga ne toranyara koba akikorigirerwa na nene mono ikiramangana job insecurities agendete kokina gusukubura gwechigasi nabo igo ugotwara chigasi utamanyire tindira abasakwera kiramangana nayo agendete koniki wa sense ya Kenya gazeti ne ya Daily Nation
ase egazeti ya The Daily Nation ndochega iga bagatabanga Ruto's bombshell yani kirikianya tuko bage okorekana asirit kuri igoro ubutko bukira rero whereby ndo chichi point isano gaiga achibekirense chiri chiko geranga what the head of state said about Rigathi Gachagua na boigo you remember they have an issue na Muturi goikira oko butukwa yemerimo I nominated Rigathi Gachagua as my running mate against the wishes of majority of the Mount Kenya MPs ba mutagete bari prefer Professor Kithure Kindiki alafu ndo chega iga echitwanya ariko batoko kwandira alafu gaiga che Rigathi Gachagua point ya kabiri bagotebanga igabwate mechando including aga wate mechando n'abantu abange ase serikali y'umurai bense including Itumbi na bwego Faruk Kibet uyuro mokonyi bene obumurai bense alafu point ya gatatu gaiga chenga igatagitenga bamwakira amarunse ngaba igatagita ba jumbe ba Mount Kenya bamwakira amarunse that's why ba achagete ose abugoriti esigi na barabwe igento giakana gaiga I don't know how logic is that someone telling you nga au ntagetombe kira marunse igento kene keringa Gachagua ninga sabete 10 billion elio gose amokore abe umurai bwentunda ya moyoka alafu tamweti echoche billion 10 billion takochia como sege takos como sira ase ntunda ya kabere narusi chikura cha Mount Kenya alafu gagando che asepe ose point ya gatano nabo twigoro yo Justin Muturi oyure cabinet oyorenge former public service cabinet secretary wosena ndo renge attorney general agatabanga igatabate nero tabate ngatabu taisaini asemeremeiwe I think that's the 5-point agenda chana tukuba chigo kwani rugaiga aserit kurya igoro no murai bense in preparation to gocha ase orogongoriri wa Mount Kenya igona arara manene ase gazeti yo kurende kerota tuko anyora senchire yo boikirano naboko yarigere ase page ya 5 na rimo nabo page ya 5 na kabere alafu gaigandoche halt and peace pay rise or we join Gen Z protest Muslim preachers one. I think Matilda you have heard about jumbe mbabwate a pay rise which come amount to 366 per month 366 and you wonder we are in a struggling economy. We are looking on means even to accommodate abantu nemerimo at least kiro montanyo no yo wakane rent but the MPs come here with a 366 pay rise you imagine and then ndocheka abaraiba aba Muslim gose abaraiba ba Islam bona bagatabanga igoto onye mugo tenenia murobire yo bo komenta umushara gochia asaba jumba baiga gojo intelligence na ndengo ganda tore ase okurobekana nabondo chega toko skaboche uchibosio gaiga ndoche ariare amanene Ruto bombshell nago tabingo ko yanyora se epeji akabere gose peji gatano arimo ne peji gatano akabere konda se peji gatano akabere 12 new parties in a month signal crowded races bono maite biashara bya siasa mbono mwako bitino mwako no yogocha bono ndio zimenoga biashara za siasa ukogora evyama bya kisiasa because maite nga this political parties ngonyora chiro mugao korengana ngaki mokorata influence ya siasa chense ya Kenya abantu nkone bare chipati chisati ngakitokoroka this political parties certificate nkone ribaro monto achikuboreri gose a ticket we call them a ticket not a certificate ndocheka gebi abyame binge byaba imarisha uchumi party na ndo mali chipati chigocha with sakabuna bono they look at the situation buna bono imarisha uchumi you can tell it is something that agenda ya ebwate torosi uchumi kwanyoranga na bakwe brand so brand ili yabo igekwenda na elituko the water forum for economic development Kenya United Generation Party United Generation Party the water ndego nga rebuilding democracy I think people think like we have lost ngabona litutete ko rosi na indobo sibole oboye so nabondo chekaiga umugano nabokana umugano asepeje gatano na kabere ye gazeti ya The Daily Nation korende hayo yote na manga mange learners break for April holiday as eventful term one draws to a close one term entangani yari we are heading to the term 2 ama tukakuminyoka timanyanga yagoche yes
narara manina ase gazeti ya The Daily Nation bana bokanyore gazeti yo ase se ito ya Kenya is just 60 shillings kurinda bali bare ase chisemo chinde 1700 abako mukino muguko na boigo 2700 Ugandan shillings. Yes, ne gazeti ya Taifa Leo ngagiritinga ne gazeti ya Mwana Daily Nation taringagirite hene gazeti ya Mwana Daily Nation nekiro ndoche ebicha ya Rigathi Gachagua ebicha ya muske William Ruto na boigo muske Kithure Kindiki nekiro aikoboria nga wataweza mlima ikono ibwete ebicha yo muraibu nse no mukonyo wataweza mlima nga etare yiga yachakire uchase orongoro mbaye nyare mugano ine gora se page ya kabere gazeti Taifa Leo mutiani mlima Kenya nga bono gote moko nene uko gochagiteri tuko oliarero na boigo tupate ingana aiga nga shule kufungwa wiki hii, elimu nchini bado ikiwa na shida nyingi ngabona chiskuru chanyare gusikwa wiki yega usicha chakire gusikwa kigima netine nchigendete gusikwa wiki yetarera ekirobono chiseme chibwato muchano munne ase se ya Kenya na boigo ndoche aiga ase amanganande ukovolia konde no koiga sam jamii ya Bagusi njia panda kuhusu Matiang'i na Maraga ndo tinga bono njia panda kwa sababu abantu abonsi if you look at them babwate leadership skills and they have done something toroche na maisaito lakini rende with time ntoma I think we can realign ourselves tari bobe wesokia korokunkuri bobe na nintagetege ntekeiga with the time tiga Abagusi bachukwana no moyo elio kelimo entora manye agenda ya bara ya baiga babere Matilda you look at it's a fact and we have done these numbers we see about just 620 something votes 1000 votes Nyamira tubwate around 3000 kokoma 300,000 kokoma ndachikure chiga njiriko amount even a million kokoma ndana Bagusi bari chinsemo chisiko na batogate banga no bareke around a million ywe bono we are having two candidates gaiga already bono nyuma tutaraenda kulia basani ku ruskari aka million yakatwara akabagani yes kwarade inande ya sali komaitenga politics numbers iko bono in future gosiko chibosiabu we hope that we shall have a solution if indeed we want this torenga who is at the better position gose ngolia urabe oranche kubwati cyo yonde egeregenteke na intutobe egatia baria bako borigenteke wawili hao wanatokea katika kaunti ya Nyamira ni waumini wa Kiadventista waliosifika kwa uchapakazi wao bonzi bakurase kaunti ya Nyamira na ndeni go bale haba in fact utararuche kugusia at large nande baraba kandi cha Nyamira itself because they come from Nyamira baraba kandi ko nyumba nande you never be surprised makanyoranga to sebe coincident to makanyoranga maybe they lakini mama akuru enseme ngaone yende maybe bakuru ne ward ye usonyo usene constituency ye nande baraba kana gabo bona division yene rotata itiko experience tutaitenga as jamii yo Mugusi we intuna abantu abangani let me tell you I can assure you for free Abagusi no abantu abangani at the end of the day we shall have a solution and tarigo na ande twara konyora no yo gatato na era soki it's good lakini tororenga nere na bwata basani tojite sana sata benga abantu yato support yomo abasani bali bae na baro bache Mbuya Kirima na ndotinga taruki Lenku Olekina wakizozania mkutano eneo la Masai ndotinga umaseneta wa kaunti ya Narok na boigo na mugavana na barabumba kendete kutwara engusana na ye taliero kaunti ntangani kaunti chinyingi na bochwatu muchano buno yo na boigo ndotinga na bande para kusange birengere byabo aiga kurinde engana nyingi kusikuru sechinsi cha moiko egotebanga watu 20 wafa kwa mabomu ya Israeli siku ya Eid Gaza litukoria Eid al-Fitr litukoria igoro ndotinga nande asechinse mochiri cha Gaza abantu 20 mpasirite magimabo kubwatakana ne bomb yanyalta kuboto kwa nenseri ya Israel ase enseyo ya Gaza nande nkagiritenga Russia na Ukraine barabumba nyara ko tabanga mbaligete ko chokora
okoigwana gukora chisegi chiri bagenderete korende omwancho murigire no kumanyanga aigati yali arororo ntubwate aiga page ya kane kere kumurikira mono amangana yaiga ya Eid al-Fitr ritkurigoro na kia Waislamu banyarete guchengira asichinsemo ime yensi ya Kenya yeri arengere tukorea Jumapili na boigo ritkurigoro na shamra za Eid al-Fitr asense ya Kenya na boigo atichificha iga igati ya barai na boigo abashirika bedini ya Islamu ekira banyarete kuikirana ime iga asichinsemo rituko erio oriegoro na boigo rituko ria Jumapili timbwati ande amange otatiga nerebia sam twarigirira nonye ekiro ndo chinga chigazeti nchiraiga gazeti ya People Daily kerongorigirira headline egoteba na keep off Uru's project erigi details Ruto on tour ekero muraivense alikitigo kore taro yae kusacha kire taro yae ya Mount Kenya o korende Rigathi Gachagua woni nga moire ntanga neringa ki otigane chi project chiri umoske Uhuru aigorete o kwane chikwabire goko igora igo norotinga ekyo negetisho page ne yakane gazeti ya People Daily. Na joy as Muslims gather to mark Eid al-Fitr na boigo how state looted itself in energy saving GCOS deal ayona yanda mange gazeti iyo ya People Daily ne gazeti tokorigere ya The Star gotemanga Rigathi fresh headache as friends send mixed signals ngigati abasani bari Rigathi Gachagua bono bachakire korokia mbali bakendo mbali birera yani bako yumba nchiragete mbabwati omusimamo ore thabiti korende dondo yeri tukoria rero nekero bono tocho kukorera chigazeti abo endo chikega ase edondo yeri tukoria rero ndo tutanda all the way gochia ase ensemo ya Amamba egotoka se yata I think ere ukambani alia bono omo sayo yomo nabo mu akomo gose matato mwabo olio iborete umusubati oye mwako yakaranga ya tatabyale yakaranga bya yagaki mwana yone tigamwire chibunda ibere abaranyore chikumukonya lakini bono akabege sabali hoyo gochia butoka siji wapi kuelekea wapi hoyo ikire igabo chisama cha yata otabanga yari ntigande tero mwana oyo nabaranyore ngachibunde chibere nabo chikumukonya ono rende karo umusai Kenya umuchie kubatende chibunde chi nakoretera egere chinyara ko chiko konya mugakori gasomeretwe ndochenga noroche makeka mugakoyo gasomeretwe umugakoyo konyora chiombe chaka ni rucho muiseke lakini umugakori akaranga esingi nchondo cha abantu aba mpaka neritia maya tianga mumroyo iga chibunda ibere banyale gukiyo korerefa agakano nibo agakano amali gose akaibo chiome era akaranga tigaimo kichibunda ibere airira abana baya ndokona mugakana basomeretwe nabaranyoro ugatebete ngono no mwisiko yo wona bonda mutuma mugenda yari uchigawe bodo rende nabamangana abete chisemo chichayata nero umunyeno chikobete bakomuchi nero chikobete actually nero chikobete bono instead of goseko tebungambi yamono akanyoro musomo akaranga ina madarau sana komwa chibunda as a form of egendo tokurukanga appreciation mbuye mono sana sambienda singinjo oyebiro nande ndutinga twachakire kuputora chinza chia bageni beli tukoria rero niko turachikutikira chigazeti chiri tukoria rero abo sa inara alia se chigazeti chiri tukeriga nekira bono tuligetie kogenda umutimo komoke sam batevinga neri tukoria mambi nande mochi kumerana incha senche no tokori butorera gaiga kurende mugendere na Matilda kubasabira gupotegera riobia no burgerio bia inchirende tigatumira neri tukoria nkyo egere tugendere ko yasoma ndakomanyanga narariare asama gazeti tutware tukoriya memana sana monje murge to basauska kiagera bono ntochikoirana na bageni aiga tukwanire amangana ya basaye naki abasaye bagendete gusi abasaye bagendete gwesona ni asamangana yo kwandikia amagendero ase ense ya Kenya ayona roturachikumorekera ritukiriga riarera tubasaguska ikiagera engana iyo engane tokunete twensi na nentorige koyokwanira se obwagare Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbare njara ayo mwaro karugetanda bana mbare njara
usitosomya bamura baje kuya mandege usitosomya bamura baje kuya mandege. Superstores nero eduka asorgo gurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaone aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeito nigo ere engale iyuerengia na woigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yegakurigiria amabati aiga ntobwate etime tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo